Ini pertarungan yang sengit di sore hari ini. Karena para perpaduan hingga terlatih yang ngeri mengelanglang buana. Ya Allah. Alus. Angin Alus, yaitu Alus dari Paguyuban Parti melawan Mawar.